Oke, sekarang kita mau menuju Air Terjun Tukad Cepung. Oke, ini lagi dalam perjalanan. Tadi habis dari destinasi lainnya, dan ini mau ke Tukad Cepung Air Terjun. Kalau dilihat di map, jaraknya sih nggak terlalu jauh, sekitar 20 menitan. Ya, kita lihat aja lah. Soalnya jalannya di sini berliku-liku. Like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing. Way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Guys, kita udah sampai di Tukad Cepung. Air Terjun Tukad Cepung. Oke, gimana kok? Air Terjun Tukad Cepung, yes. Kita udah sampai di sini. Kita mau ke sana. Tiket masuknya satu orang dewasa 15.000. Anak kecil nggak dihitung. Jadi ya seperti ini, guys. Oke, nah ini jalannya agak curam. Yang kalian lihat tuh, ya, tuh. Itu masuknya oke tadi. Tapi setelah itu kita harus nurunin tangga. Nah, tuh. Oke, kita lanjut yuk jalanan. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh. Way oh, oh. The best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Fire. Guys, 3, jalannya 2, kalau mau ke air terjun 1. turun dulu. Lewati kayak gini tangganya. Tangganya banyak banget. Jadi ya lumayan. Jadi kalau bawa anak kecil siap-siap lagi ya. Gendong. Pak, gendongan dua-dua anak. Oke. Jadi kalau ini baru berjalan separuh, masih panjang perjalanan kita. Kita berjalan di tengah hutan. Tempatnya keren ini, hutan. Keren banget. Tuh, belakang-belakang hutan tuh. Lereng hutan tuh di atas. Oh, silau. Ini pinggirnya ada sungai, guys. Tuh. Ini sungai deras banget tuh, awas tuh ya, tuh deras banget, airnya deras banget guys.
Mana air terjunnya? Kemana? Ada dua, Mak. Ke kiri. Itu yang biasa itu yang itu. Itu yang sana. Guys, ini udah di lereng tebingnya. Jadi ada dua. Di sini tuh ada air terjun juga di belakangku. Yang depanku ini aku sekarang menuju ke air terjun yang tirai. Nah, jadi harus melewati kayak gini nih airnya nih. Tuh. Lihatin air. Aliran air. Ini guys, kalau tebing-tebingnya. Wow. Kita melewati lereng tebing. Jalan atas tuh. Keren banget. Keren ya ini ya. Harus gendong karena kalau bawa anak kecil kita harus gendong. Jadi kita menuju itu ada pura di situ. Oh, ada pura di sebelah sana. Sekarang kita mau ke sebelah sana. Kita tunjukin ya. Mantap ya.
guys, kita udah sampai di sini. Akhirnya tercapai setelah beberapa kali naik turun. Ini air terjunnya di sini. Keren banget. Keren banget guys. Air terjun tirai. Halo. Udah selesai, lumayan terbayarkan. Kita mau ke hotel. Capek, basah, karena harus lewat lorong-lorong. Jadi kalian ke sini membawa anak kecil siap-siap kayak aku gini ya, kembali lagi karena susah jalannya untuk bawa anak kecil. Tapi kalau mau nggak bawa anak kecil juga lebih seru. Oke, sampai di sini. Jangan lupa subscribe. Lanjut. Kita mau lanjut perjalanan ini. See you. Bye bye. Bye. Subscribe. Subscribe. Turunnya gampang. Naiknya setengah mati, apalagi gendong anak ini. Wah, setengah mati guys. Curam banget. Jangan setengah mati. Wah, bawa beban anak lagi. Memang punya anak membebankan. Capek. Aduh, tangganya banyak betul. Capek. Mimi sih. Capek banget guys. Akhirnya nyampe juga. Aduh. Aduh. Capek.